dak karbilo chali asong atiri PSI hemlong nel tum media kote tumhan kachopha patupon labangso kachopha lo nel tum jasmet pet bangke alam thepi bangke nel tum kedamtang patumi hajong Diffu Government College Students Union Society election along kachapati dun bangphu bangpi tum nil tum mahin pen ka support dun pen nil tum bang krip li pathu dun lo kasi bang so bang krip li pen nil tum bang kre isi bangke haipon lo kasi bang kre isi tum amen la pa lo cepat dong rom lo aprang si bangke el tum long presiden apos la bangke kahai bangke klar et rong pipi Vice President apos long bangke sar chesong tokbi General Secretary long bangke sarding ingti Assistant General Secretary Songjalin Kropi Athletics Secretary Salibon ingtipi Minor Game Secretary Sardihun Teron P Editor of College Magazine and Literary Secretary Lilika Rongparpi Debating and Symposia Inghon Tisopi Boys Common Room Secretary Sarkanthir Teron Girls Common Room Secretary Rupmoti Teranpi Lapen Social Service Secretary Junti Kilingpi Niltum Jasmetat Bangka Long Thom Long Bangke Ununde Dalo Lasa Long Thom Long Bangke Aprangsi Bangke Major Games Secretary Apos Long Alang Li Niltum Bangke Thurdun Bangke Pradip Kro Asonsi Music and Cultural Long Niltum Bang Kepha Thurdun Putot Ununde Dalo Amen Bangke Risha Long Parpi Lapen Gymnasium Secretary Apos Aphan Ketrudun Niltum Long Anondo Tero Amang Thomtum Unde Dalo Puai Pits Tame Niltum Bang Thurdunji pu na chuningri pen nang pu tumba dolo ta kadowe phanke pilabun eder pot krip liver pot bang krip li phansi niltum select ponchono ani koi tumta dolo puai pits tame niltum lo chalia song hin pen alang litum handa chuningri bang la pulo alang litum da ning oi bang avedening atheba bang krip lian chot pina pot si niltum alang litum man sisteme puthot chunuri bangke hemisi vet apina pot hemisi amni datum puthot hemlong kechewang thuji phansi chunuri lo ning oi ipin pen lapen jasamet pet bangke Diffu Government College Students Union Society election lo nang cherap nang chito don dak Diffu Government College students lo chalia sumar atum anaphan nil tumahin pen akero pajirlo lason si belek kapre khai atum pensame il tumban koson ma nang cherap nang chitudun halatum aphan same niltum karbilo chale song hin pensame alang litum han akero pajirlo asi jasme pet bangke pini press meet kehang ma lam chot niltum apor niltum apor ki pithui bang non kimi elected members from Hansa Aporpi, on behalf of them, DGCSUS President, Laret Rompipi, Penle Putot, Kebat, Lamthebang, Ajuponchulona. Persons to answer the Minanga Chitong Dunapot, and Lapen Putot Kachuru to Jilabangita, Militum upon Ardina Kipidun, the Carbilo Charlie Asong along the claim a bank Hikadoka Bean. Especially thanks to Sir Mirjeng Pro, also Sir Budhoterang, Sir Bali, Inti, Lapen Kadokawe, Duulang Ladak na Chirapun Anapan Sitame Kachuru ng Pajir Iglo, Alang Litum an Ardina Kitibot, Lapen Putot Arnigang Sam, Kardom Sitame Kadokawe Apan An Sitame Pajirlo, Kardom. Nili men labangke Sami Clar Edong Pipi, Nili non Charlie Bom labangke DDC 5th semester Geography Department ay hinpen, Nili po amen labangke Carly Tang Rajan Rompi, Nili pay amen labangke Swadhini Kropi, Nili boha labangke Dichu Pong Langso. Lasinon
nilitum along patuni head kido DGCSUS General Elections akilig long sitame nili sitame chapati dun ining ke hangdo ajok nili chapati dun arpu la bangke president kasi nili chapati dun pen pinangan nili hekan ke nili tame chibor ilo lapen ada karbilo charlie asong along iklem abang pitum ans tame nili tumhan RD nang hipido nili tumhan angithan ang kimu kosonsi munit atum pen katithan chimu kosonsi nili tum voters atum han chipa minang ji kosonsi voters atum aphan tumhan vote nang papiphan itum aphan kosonsi kido kithak nang ji ado kabe ni tumhan angithan pen nili tum sitame thekthi pin pen sitame improve Japan improve bomb si hindi dum tami kehaidun lo lasi nili sitami president bang keha Inglongpho ni sang pikan lo athe nili han lo dak difu government college along second president tami ke cholong lapen ke soar lo pen ke chengsi a president tami ke cholong bang philo lasi ning sam olo nili mo sitami Barbie akhaya tuma phans tami isi historic bang ke set tekang lo la sinining sam olo la so puthak tami la ben ke nili non la so ar kilong pen ke nili jung ke mang pon ason tami do mo api nili law 1 year a term kilong along kupisi difu government college of Harman ki claim ji la ben ke kupi koson si nili kimang ke doma nili na than ikpo la si kicheng si nili kimang pon labang ke students atum han ke matha pon athe non difu government college long langdam lo pate students ke increase ola asi students ka increase ajoine students tum class idame student arling do o ajoine teacher tum le explanations hai than ajat pusitame parjudunong o e hai situations tame theklong ajoine student numta absent o titilo class dun sitame aphi godam bu ko thang tar judunong lele o class dam ta board at ti la hai situations theklong o join si pinang an tumke class hai tami dun aning hang hi po absent de ti asil hai scenario ni pinang an observe pen chini pen nili kimang pon la bagi smart class aphan kachesong pg asi la smart class nili non hai etlo apot si nili non kicheng si nili kachesong nun gang tung la bagi smart class kang puji aphan apen puthot nili langdam lo pute difu government college along ke students tum capseni o ke students de leke chok che kali adak teachers tum sitame isia role do ke chok che labang ke irregular of classes lapen ke hala teacher aphai bang ke kom itum difu government college long langdam lo pute teacher aphai ke kom ikpiklang itum kapre a college pen pangbardam lote lasi la college along teacher dum ke kom ajoini sitame si sumaraphan kacharli long katora ki do ang thek klang do kopiti lasi teacher tuma phan sitame nili jongsi nili non hai elo apot lasi second step nili kimang pon labangki increasing of teachers upon sitame ni bor ipon po lasi laso puthak pulote nili kachingki kachithan memorandum hai sitame pidam nangji ke hai sir tulamrong hang an phansitame nili so abu thak balke pali igji athe nidum karbi also mar tung pinang atum ke charlie aning ke hang atum do sitame laan charlie awar sai ke kom joini si awar sai ka be joini si pinang atum charlie thekhe de ti lasi difu government college isi mesen a college ladak difu long do lasi li karbi asumar tum ladak charlie environment pa misen lo purote tum akhilo sitamil andam nangilo ili karbi long along rilong sitame charlie a platform man ke misen po la pen third nili ning ke hangpon ke do labang ke college ki ban hum ajoini pinang an ke heno lahai sitame nili observe pon lo nili sitame geography department pen lasi nili aside na nitum department na chilang lo pulote lang class do bom exam do bom huta lang bung sak bonang sa set lasi lahai ka theklong pen ining chereng nud o la pen fan lahai sitame ka charting tik pina an ke ban lahai joini lo la pen ke hostel ta ban ikpik lo itum non jungjung lang dam lo pulote waisong boys hostel la bang ke Serdihun girls hostel lahai lang dam lo pulote ban pik ason lo
rasinja bang ke pining bang chilong thulok pining hostel ki mi long pon lo chitame thla dakta athing nu light side chitame abipin lapen ke waisong boys hostel long dam lo pulote abipin ason lo ki ban o ason lo college hostel buke chinit lepin lo lasi la alang ni tum han chitame lada isi safe hem lo lapen ki isi ka charli aso martum ki do hem lo pulote aning the alang li tum tami aning theklung pen se donang ji lasi laso aphuthak tami nili stand and ikpo nili high elo por la third kimang ke la banglo college pen ke college along la department high repairing la pen renovations aphuthak la pen hostel aphuthak la pen puthot nili non lang damlo pulote crime against women tami non ke dopik lo itum chilang dam te karbi ang long ke pinangan crimes okay do lo lasi dak difu government college long tami pinangan so arlo tum ka charlie abang ke do ikpik lasi alang li tum han sitami awareness lahai sitami ni japon lin po lapen ke alang li tum han sitami ke do ke thak chiri nang lahai ahin sitami nilitum thek an re an ke atwar our size sitami ripi po alang li tum han ke than ki mung thek ji atum han sitami tum ripi pen nitum awareness program lahai sitami bipi po apen ki puthot itum lang damote drug abusive sitami increase olo itum long ke itum aristo non ijang atum ke laso hin sitami chihung dun ikolo lasi chilang damlo pati college environment long sitami nani ajat kicho thap kicho pru kang thap pru lahai sitami theglong ulo lapen ke students tum sitami students a uniform han che respect pe pin pen hot pen thegolong long uniform pen sitami alang litum unwanted things lahai sitami use o lasi nili non president arpu kicho long pen ke nili lahai phan sitami strict action entry lapen nili college a campus long sitami students a permanent in youth alidar PC kiman lo lasi nili la short term betik ke nili angno lapen ke nili alo nili jongsi la high information skillong lo bote ni strict action NG phansini tame arpu chen po lapen ke unan ki ni students angbong si inut bahani bangathom aphan nili personally volunteers aphani arpu pidet po alangli tum jongsi nili long kumane amen pen kumane informations na kili lopote la bangke principal long stame ni directly pon ikdaji la pen strict actions to so permanent ki ni PNG phanstame ni chesong ji lasi la pen last nili puang tung ke nili ke inut alider akithe nai arpu amai phu sikiman lo lasi nili la bang amai phi sikiman lo lasi nili ki puang tung ke la lo nili ki do ki thak la bangke transparently si ka do ka we secretary ben sitami doji athe alangli tumpen students of Harman ki claim kang tung ladak aning hang kaprek secretary dorep kumani ke games ahin kumani ke music ahin kumani ke social service ahin kaprek ahin dorep ase alangli tuma phan sitami nili ke isi akling si ason si kiman lo lasi alangli tumhan pima college of Harman kachepadu ki claim kang tung long sitami ni katora ke pidundelo lapen alangli tum pima kimang college of Harman long ke nili tami RW thipo kusi nili lang thepilo lansi nili kimang lapen college of Harman along ani RD ki pidunji alam theke nang sepaklang iklo pardon nang bot kon ni bot ki 750 second 623 memorandum kami khon na politum pinaan issues itum non itum union badi ang non kicho mi union badi ang bong sidami amethang tum college long kupi environment si kithegam long kupi akisung kupi selang tum akihino kithegdam long ang lapen kupi salang litum changes lapen development lapen kupi ahin salang tum RD ki bichila hai alam nitum chithan chimung et sinitum isi alis che bonai lo la solis ke bonai la bangke nilitum aning hangtin asikidak fort bitum long kido ko anma dak secretary do rep an ladak nitum ke hai pona secretary do rep an atum si amethang aning ke hang alam hai nan chithan alang nitum ke mang alam nan chithan lapen college long a problem chithan tum chimung si list bonai lo asila so list bang nitum memorandum submit hon dam po la nitum long KSA kachari abang
abangku sar tuliram rong hanglong sitame nitum po thaidam po alang lihan pitum pilo pulote alang li tum haan sitame tum request po nitum college apharma na kilang pi athe difu government college ki isi karbi anglong along hari sumar korja karbi anglong asumar tum hanti isi important na college ason lo kasi lapen ke adak difu government college tong lahai environment with sendo pulote tinangan take kiri ili karbi ariso lapen anin so sami dupik kasi difu government college long paching purgi ke nang sot lo lapen ke laso opportunity ke ni long sami bang verbiage di lapen ili tumda kedolong sami bang verbiage di lasi ke bang opportunity ke long hokini tumda pamis milo athi ni tumda nili sami dak on 5th semester ano dak first degree first sem nang didun ben penangan problems ni tum face nang matidi lahi problems ki face ajoini si non ni tum mangke opportunity ki long bangke pamis melo aki me asai ki ding je phanke lam pudamlote 4 years degree courses lapen 3 years degree courses ki gache prek doko 3 years degree courses long itum lang damlo pulote lake itum exam pinang lapen percentage based on la sonsi honors ka prang ke enlong chotiti so joini si selections lang po honors ki dun long ke 25 to 20 to 25 students chotiti so joini si pinangan students tumke kithek o tumke honors long lokpo la tumke class itame dolong meka ti teacher rum da emen ikur nang chini iliphan contact number iliphan class tam dis tame nang call kri mane si teacher pen students among isi bonding misen asondo communication sita mi uasondo lasi 3 years degree courses tabang genon man ke pajut ikok sinon ke 4 years degree courses sinon akimi Charlie na sita mi our side long lo matidi lasla 4 years degree courses abang itumlang damlo bulote non ke si a classroom long si students ke 100 up diti 100 up diti ajoini si non man ke pinangan tumkila problems o ditilo smart class kangpuji aphan mili doon bi ana class lapen ke students ingbai jai pu phan bang kalilo la bang ke la hall along a class room the u tumlo ma ke smart class bang ke nang beklo athe students si 100 up titi 150 115 la an titi la anang bong ke kumane ke arni bang ke tum sitame aprang hang ni dunji aphan ke apor district un e athe arni bang ke tumta methang han mitang han te trust un eje ni tum ki pini ke fast bench ini loin pen up ni loin arni bang te ni loin ko athe mentu ne ki tum transportation na problem ke there do ji kumane ke gari kumane ke so that ajoni let do ji kumane ke family problems hai tame ke let hai do ji la si la hai hot ke te thek o asumar sitame open ke aphingi nang kok do ji la sa aphingi nang kok lo pulote Karjulong awar sai haya videji nane kachini awar sai kachin long ji teacher men kachin ki long ji awar sai ta vide ta thek ji lasi lahai hai aphan bote smart class long bote non son microphone introduction of microphone hai sitame bang ko microphone non sitame adhek long ke do sitame teacher tumta use ye lapen work tame kam ta pipi smart microphone hai sitame lasti lahai long sitame non man ke introduce tang asong lo puete sitame non man ke alang tum RDPP college tum RDPP se ene classroom lo arai biko asong si dolo lasti non nili arpu ta long lo pot la so hin da RDP pon po la pen teachers tum sitame pa use spec nang po non ki teachers tum use mang we ene si biko cha lasti non nili arpu long lo pot nili bang ki la so ahin sitame RDP project la whole long students to pick a class long class ke thana bang ke la bang ke smart class type lo la microphone hai ke use nang po projector hai stame do a department adha department hai long do la si hai stame use that la si non man ke hai stame use nang po increasing of teachers at the top of the so lecturer ko anang la orang ikin la so reply bang ni si pirong pom la nil tuma di mana ni dingulo vacancies non ong pingan la ta aho abana anom sa teng pen si ka teachers ke dochot mati abana post kon ma do tame no anta ola permanent fill up ela vacancies do udam parlote non jasmet pet bang ke ladak difu government college long ke contractual si pipon bo
Asi nil tuma like core demand non hapengali KSA core demand like difu government college nang prabjin pen permanent teachers abang ke appoint serak nang po vacancies an full nang po lapen susisi nil tuma aphai bang tame pabatunang la athema students bang non nang pat pikan lo students intake bang and all do join si teachers aphai bang ta nil tum na la support bang ke nil tum ke dam ta husame dispul long tame nil tum chingmai dam lo tame pinya ni anta nil tum la so positive results long le la not only that nil tum la departments sitame kavedo different government college long so kehang bomta nil tum claim bom la